Bize her gün gördüğün şu rüyayı anlat. Bir geyik. Ormanda tek başına. Yalnız. Nasıl bir geyik? Erkek. İri. Kocaman gözleri var. Sonra? Bana bakıyor. Sanki bir şey söylemek istiyor gibi. Öyle hissediyorum. Sadece bu kadar mı? Sadece bu kadar. Sence bu ne anlama geliyor? Bilmiyorum. Ne hissediyorsun peki? Korku, kaygı, hüzün. Hüzün. Bununla ilgilenmemiz lazım.